hay en nuestra casa más que un lecho. Demasiado ancho para ti, un poco estrecho para nosotros dos. Es casto, blanco del todo, desnudo del todo. Ningún cubrecama oculta, en pleno día, su honesto candor. Los que vienen a vernos lo miran tranquilamente y no vuelven los ojos con un aire cómplice, porque está marcado en medio por un solo valle, como el hecho de una muchacha que duerme sola. No saben los que entran aquí que cada noche el peso de nuestros cuerpos juntos ahondan un poco más bajo su mortaja voluptuosa. Ese valle no más amplio que una tumba. Oh, nuestro lecho desnudo, una lámpara deslumbrante, inclinada sobre él, lo despiste más todavía. No buscamos en el crepúsculo la sombra sabia de un gris de araña que filtra un dosel de encajes, ni la luz rosa de una lamparilla color de conchas marinas. Astro sin alba y sin ocaso, nuestro lecho no cesa de irradiar más que para hundirse en una noche profunda y aterciopelada. Un halo de perfume lo aureola, embalsamada, rígido y blanco como el cuerpo de una bienaventurada difunta. Es un perfume complicado que sorprende, que se respira con atención, con la preocupación de distinguir el alma rubia de tu tabaco preferido, el aroma más rubio de tu piel tan clara, y ese sándalo quemado que se exhala de mí. Pero este agreste olor a hierba aplastada, ¿quién puede decir si es mío o tuyo? Acogemos esta noche, oh nuestro lecho, y que tu fresco valle se ahonde un poco más abajo la somnolencia febril que nos ha embriagado una jornada de primavera en los jardines y en los bosques. Yazco sin movimiento, la cabeza sobre tu dulce hombro. Voy a descender, seguramente esta mañana, al fondo de un negro sueño. Un sueño tan obstinado, tan cerrado, que la sala de los sueños vendrán en vano a golpearlo. Voy a dormir. Espera tan solo que busque, para la planta de mis pies que hormiguean y arden, un sitio fresco del todo. Tú no te has movido. Respiras con largas aspiraciones, pero siento tu hombro todavía despierto, atento a huecarse bajo mi mejilla. Durmamos. Las noches de mayo son tan cortas, a pesar de la oscuridad azul que nos baña. Mis párpados están todavía llenos de sol, de llamas rosas, de sombras que se mueven, balanceadas, y contemplo mi jornada con los ojos cerrados, como se inclina una detrás del abrigo de una persiana sobre un jardín de verano deslumbrante. ¿Cómo palpita mi corazón? Oigo también el tuyo bajo mi oreja. ¿No duermes tú? ¿No duermes? Levanto un poco la cabeza. Adivino la palidez de tu rostro caído hacia atrás, la sombra salvaje de tus cortos cabellos. Tus rodillas son frescas como dos naranjas. Vuélvete hacia mi lado para que las mías le roben ese liso frescor. Ah, durmamos. Mil hormigas corren mil veces por mi sangre, bajo mi piel. Los músculos de mis tobillos palpitan, mis orejas tiemblan y nuestro dulce lecho está sembrado de agujas de pino esta noche. Durmamos, lo quiero. ¿No puedes dormir? Mi insomnio feliz palpita, alegre, y adivino con tu inmovilidad el mismo abatimiento tembloroso. Tú no te mueves. Tú esperas que yo me duerma.
tu brazo se aprieta, a veces, en torno de mí por tierna costumbre, y tus pies encantadores se entrelazan con los míos. El sueño se acerca, me roza y huye. Lo veo. Es semejante a esa mariposa de pesado terciopelo que yo perseguía en el jardín inflamado de iris. ¿Recuerdas? Qué luz, qué impaciente juventud exaltada toda aquella jornada. Una brisa ácida y apresurada lanzaba sobre el sol una humareda de nubes rápidas. Ajaba al paso las hojas demasiado tiernas en los tilos, y las flores del nogal caían convertidas en orugas enrojecidas sobre nuestros cabellos, como las flores de los paulinos, de un morado lluvioso de cielo parisiense. Los brotes de las grosellas que tú mayugabas, la acedra salvaje en la forma de rosa en medio del césped, la menta tierna del todo, todavía morena, la salvia vellosa con una oreja de liebre, todo desbordaba un jugo fuerte y pigmentado, del que mezclaba en mis labios el gusto del alcohol y del licor de limón. Yo no sabía más que reír y gritar, pisoteando la larga hierba jugosa que manchaba mi vestido. Tu alegría tranquila velaba sobre mi locura, y cuando he tenido la mano para alcanzar aquellas gavanzas, ¿sabes?, de un rosa tan conmovedor, la tuya ha roto la rama antes que yo, y has quitado una por una las espinitas curvadas, color de coral con forma de garras. Me has dado las flores desarmadas. Me has dado las flores desarmadas. Me has dado, para que descanse jadeante, el mejor sitio a la sombra, bajo el árbol de lila de persias con racimo maduros. Has recogido para mí las anchas alucinas, las canastillas, flores encantadas cuyo corazón velloso emana olor alberchico. Me has dado la nata del botecito de leche en la hora de la merienda, cuando mi hambre feroz te hacía sonreír. Me has dado el más dorado pan, y veo todavía tu mano transparente al sol, alzada para arrojar la avispa que se ahoga, cogida en los rizos de mis cabellos. Has colocado sobre mi espalda una ligera capa cuando una nube más larga ha pasado lentamente hacia el fin del día, y he temblado toda sudorosa, ebria del todo, de un placer sin nombre entre los hombres, el placer ingenuo de los animales, felices en la primavera. Me has dicho: vuelve, párate, regresemos. Me has dicho: ah, si pienso en ti se acaba mi descanso. ¿Qué hora acaba de sonar? He aquí que las ventanas azulean. Oigo palpitar mi sangre, o tal vez es el murmullo de los jardines allá lejos. ¿Duermes? ¿No? Si acercara mi mejilla a la tuya, sentiría temblar tus cejas como el ala de una mosca cautiva. Tú no duermes. Espías mi fiebre. Me guareces contra los malos sueños. Piensas en mí como pienso en ti. Y fingimos por un extraño pudor sentimental un apacible sueño. Mi cuerpo entero se abandona distendido, y mi nuca pesa sobre tu dulce espalda, pero nuestros pensamientos se aman discretamente a través de esta alba azul, tan presta a crecer. Pronto la barra luminosa entre las cortinas va a avivarse, a tornarse rosa. Unos cuantos minutos más podré leer en tu hermosa frente, en tu mentón delicado, en tu boca triste y tus párpados cerrados, la voluntad de aparecer dormido.
Es la hora que en mi cansancio, mi insomnio enervado no podrán ya callarse, en que sacaré los brazos fuera de este lecho febril y mis talones malvados prepararán ya su andar astuto. Entonces, fingirás que te despiertas. Entonces podré refugiarme en ti, con confusas quejas injustas, con suspiros exagerados, con crispaciones que maldecirán el día llegado ya, la noche tan tarde en terminar, el ruido de la calle, porque sé que entonces apretarás tu brazo y que, si el acunamiento de tus brazos no es suficiente para calmarme, tu beso se hará más tenaz, tus manos más amorosas, y que me concederás la voluptuosidad como un socorro, como el exorcismo soberano que expulsa de mí a los demonios de la fiebre, de la ira, de la inquietud. Me darás la voluptuosidad inclinado sobre mí, los ojos llenos de una ansiedad maternal, tú que buscas, a través de tu amiga apasionada, el hijo que no has tenido.